Nyt on meillä suuri rõõm studios tervitada Jõgevamaa maavanemat Aivar Kokka. Tere hommikust. Tulite meile külla Kesk-Eestit hommikul varaärkest üles ja küsite, kas on ikka mõte, et tulla 8 minutiks stuudiosse meile. Ometigi me tahaksime väga teada, mis toimub Jõgevamaal. Me juba teame nii palju ette, et varsti üsna pean algamas Kalevipoja kala- ja veefestival, mis on juba selline tunnusmärk. Üks Jõgevamaa omi ning samuti on algamas ka rulluisufestival, maraton. Jah, kindlasti 4. korda toimub Peipsi ääres Kalevipoja kala- ja veefestival on üks märk Jõgevamaa jaoks ja iga aasta on seal palju külalisi olnud. Ja ka see aasta alustame juba 15. reede õhtul Mustves. Meil on külla tulevad Rootsist, Enköpingi linnast lauljad, tantsijad, pillimehed ja Mait Maltis lubas mängida nii kaua kui tantsijaid on. Ja järgmine hommik alustame festivali puhkpilli orkestri mänguga Mustva linnas, et äratada Peipsi äär suureks peoks ja sealt lähme edasi Kasepeale, kus terve pikk päev toimub tantsu, laulu ja südaööni. Igasugust üritusi nii noortele, vanadele, lastele ja kindlasti veeatraktsioonid on need, mis kutsuvad paljusi inimesi Peipsi äärde, sest igapäev ei ole võimalik minna laevaga Peipsi peale. Näeme praegu ka televiisorist lõike nähtavasti eelmise aasta üritusest. Kui nüüd saladus paljastada, siis Aivar, te ei olete idee autorina nii selle rulluse maratoni kui selle vee ja kala- ja veefestivali taga. Kuivõrd suur surve on olemas ühel maavanemal, et leida neid üritusi, mis tõmbaksid elu käima? Ega midagi teha ei ole. Me peame tunnistama, et Peipsi ääres omavalitsused on Eesti ühed vaesemad ja tähelepanu sinna poole pöörata tuleb mingid üritusi teha. Alati ei ole raha, et teha suuri investeeringud, kuigi me täna proovime ka Mustvesse ehitada korraliku sadama ja pari nädala pärast kuulutame juba riigihanke välja. Kuid seal samas tuleb inimesed kutsuda sinna ja turism on kindlasti üks valdkond, mis annab piirkonna inimestele tööd ja leiba ja võiks me kõik teha Peipsi äärsest kurgist, sibulast, tomatist, et keegi seda mööda ei Mustvest ega Kasepelt, et ei peataks ja ei ostaks enda lapukurki. See on see loodus ja võimalused ja Peipsi kala, mis küll vahepeal hakkab ära kaduma, kui seda üritust tegema hakkasime, siis oli Peipsi tint see, mida me pakkusime rahvale õhtul tasuta süüa. Tänaseks Peipsi tinti praktiliselt ei ole, aga on tagasi tulemas Peipsi rääbis ja nii eelmine aasta kui see aasta kindlasti kõik, kes tulevad festivalile, saavad rääbis, mille maitse on paljudel ununenud. No mis teie enda sellised, noh, ma saan muidugi aru, et oma lapsed on kõige armsamad ja küllab need väljamõeldud üritused on teie enda jaoks ka väga tähtsad, aga mis teie jaoks sellised, noh, kõige meeldivamad paigad on Jõgevamaal, kuhu te ise ikka lähete ja kus te tunnete, et seal on sees see, mida ühel puhkuse päeval põnevat reisi tehes tahaks või mida ootad? Jõgevamaal leiab palju huvitavat. Elistvere loomapark, kui tulla Tartu poolt, Palamuse ja Oskar Luts ja koolimaja või septembris juba aastat toimunud Paunvere laat, mis toob kokku 10 000 inimesi. Ja autod on põldude peal täpselt nii, ja, et olesti ka vellipäevad. Täpselt nii, et see on sõltumata ilmast, et kas sajab või saja on alati seal külastajad ja kaupmehi või laiusel ossivaremed ja sealsed üritused. Ja meenutada, et Rootsi kuningriik on ikkagi juhitud üks talv Jõgevamaal. Või minna Põltsamaale, veinid, roosid, ilus sõpruse park, kus on ajaloolised mälestus Kalevipoja kündmas või olümpiasangaritele mälestusmärk, mida kuskil mujal maailmas ei ole. Ja eks me kõik täna ootame homme avavatavas olümpiamängudes jälle medaleid, et saaks monumentile lüüa järgmised nimed ja taatumid ja võtta vastu olümpiasangareid. Ja lõpuks kindlasti enda looduse inimestele raba ja sood. Kui sinna minna, siis sinna võibki jääda. No,
mis seal salata, Jõgevamaast on räägitud kui, kui sellisest paigast, mis ja teise nimetasite ka, et on, on sellised vaesemad vallad ja võibolla piirkond ei ole noh, oma asendi tõttugi kas või selline väga noh, atraktiivne külastuspaik olnud. Vastu pidi. Tõsi, ma arvan, nii? Et Jõgevamaa on kõige paremast kohas Eestis, sest on keskel. Et kui Jõgevamaalt tulla Tallinnasse või Võrru või Pärnusse, siis on täpselt üks ja sama maa ja ma usun, et Jõgeva majandus on viimastel aastatel väga tõusnud ja kui vaadata statistikat, siis on see uskumatu, et areng Eestis on Jõgevamaal kõige kiirem olnud. Loomulikult me tahame palju paremini, kõige kõrgemale, kaugemale, kõik ei saavutata ühe päeva, aga ma usun, et Jõgevamaa üks eelis on ka see, et Tartu linn on lähedal ja koostöö Tartu poolega kindlasti on see, mis aitab Jõgevamaal edasi areneda. Kui palju need mustveekanti suunatud üritused, kui nüüd olete jälginud kas statistilised numbreid või inimeste muljeid, on aidanud ka seda kohaliku elu elavdada ja inimeste suhtumist muuta? Kindlasti on, sest väga paljud on leidnud endale ka suvituskohad Peipsi äärt ja rajanud sinna alguses suvilad ja tänaseks ka juba kolinud sinna. Eks kindlasti on täna probleem seal kandis ei ole suuri ja tugevad ettevõtteid, aga me loodame sadamate ehituse valmimisega see, et suur naabel teisel pool Peipsit, et sealt on kaupa tuua ja seal on turiste, kes Eestimaale tuleks ja miks mitte ei võiks olla see Mustvee sadam, kus reisijad tulevad ja Omedusadam, kus tuleb kaup. Nii et perspektiivi on ja kõik ei saa ühe aastaga. Eks me oleme lõõpinud, et ühel päeval tuleb ka see aeg, kui Läänemeri avatakse läbi lüüside Peipsi järvega ja siis on turismide voog midagi muud ja võibolla... Soome turistid tulevad kõik sinna. Noh, ma arvan, et Läänemeri ei ole ainult Soome, et läbi Läänemere saab üle maailma tulla ja kui seda projekti me tutvustasime aasta tagasi Norras ja Soomes, siis huvilis oli väga palju. Eks... Me ootame seda hetke, me teame, et Pihku oblastis on ehitusprojektid valmis, et ühel hetkel ma usun, et Eesti ja Venemaa vahel poliitilised suhted paranevad ja mina loodan küll, et järgmise 10 aasta jooksul see kanal valmis ehitatakse ja siis me räägime hoopis millegis muust, sest Peipsi kui Euroopa suuruselt neljas järv on lihtsalt unustatud ja see tuleb turistidele uuesti avada. See on täiesti kindel. Aivar, mida te teete koha peal selleks, et lahendada seda probleemi, millest ka maapiirkondades väga palju räägitakse, et kuidas hoida noori seal, kuidas hoida nii-öelda neid seal tegevuses ja kodus? Eks kindlasti on raske noori täna hoida maal. Kõik tahavad minna kuhugile kaugemale Tallinnasse, Tartusse või ütselt Eestist välja. Eks me oleme püüdnud... Näidata seda, et Jõgevamaal on võimalik elada ja loodus on see, mis kutsub alati tagasi, kuhu on võimalik oma kodud rajada. Ja ettevõtluse arendamiseks oleme me püstitanud mitmed projekte ja arendame tööstusparke ja kuni selleni, et Eestis täna ainulaadne ehitis on see, et Jõgeva linnas Põltsamaale ehitame gaasitrassi, mis on valminud 32 kilometrit, kuigi räägitesse gaasitrassi hinna tõusust, on gaas täna siiski kõige odavam küttevahend ja 30-40% odavam kui põlevkiviõliga kütte. Nii et eks need on need kohad ja päris palju me oleme rõhunud hariduse poole peale ja me kutsume iga aasta esimese klassi lapsi Palamuse koolmuuseumis ja anname neile seal tunde ja mängime nendega, nii käime koos ka põhikooli ja gümnaasiumi lõpetajatega, et rääkida võimalikus elust ja töö tegemistest Jõgevamaal. Ja praegu näha, et ettevõtjad tulevad iga päevaga rohkem Tallinnas kaugemale, sest siin kinnisvara buum on lõppenud, meile alles see algab. Väga hea kuulda. Need oli väga optimistlikud toonid, millega me saame lõpetada selle intervjuu. Igal juhul suur tänu Jõgevamaa maavanem Aivar Kokk, et tulite. Loodame, et see 8 minutit oli ka teie jaoks õigustus ennast. Jah, ja ma ootan järgmine nädalavahetus kõiki Peipsi äärde ja spordiinimesi kahe nädala pärast, sest Eesti meistrivõistlused rulluisu maratonis toimuvad juba teist aastat Peipsi ääres Kasepeal ja uisu maraton juba kolmandat korda. Aitäh teile!